Hello friends rok, bahai tong? I hope joto bo gam kwrwng tongo na. Jotono sari gam, ang tabuk ready sari oi ekdom leni hinwi ok khajak. Khwnaina di chwng biyang thangnai. Sadi chwng biyang thangnai. Chwng biyang thangnai sadi. Khajo tangni tiya. Biya, bono hapara sala. Bono hapara. Khasuk tangni tiya. Chwng sere sere thangnai sadi. Ma, baba. Aro? Ang. Bwswk jon malai hai chwng. Chacha. Nwng ready wng soja? So guys, chwng ha tabuk. Leni bai ok khajak, lenai tabuk, chwng leni thangnai, bono hapara. I'm ready. Naidi guys, Kolasrani view. Chwng tini ani kotoi tete tangni tiya, bono phapara leyani hwnwi bubui gorja tangbai baha tabok phailaijak, tabok khlai Buratoli area se sokpai tongha. Naithokma swngcharo bwrwi bwsa oi achai phaiha ba Kaitor swnamma hai twrwi loi jora sokpai hala. Kaijai borjai bwsani no ma thain tongwi khatang lai bo ma malai lai dia tini lai bono hwnwi jora lai chwng bui tangbai leni hwnwi phailai ha tabok lai rasta o bathak ha kumui tang cha nwngni hwnwi cha phalnogo hapjak ang bo nwi lenai lemon tea. Ang lemon tea nwi lagana duk nai tongdi nok. Bahut garam hai. Ekdom thik tongo. Ang nwng dom ya aste aste khlama nangnai kutung ma yang magok bo birat nwngni muchujak de. Ela bo nwng yani sati rwdi ya bono. Ang aste aste khlai se ma lwng tongnai tabok khlai. Chathok ha mela. 2000 years later. Gedeng. Finally, sok pai ha, tabok sopai se. Ani mama bwsano ma bam ha, ma kulu bwsano mela khatangjak. Tabok lai ladu sadu sa lagna. Mama bwsa, yang tara le mama bwsa. Mama bwsa, ma kulu bwsa. Chini mama bwsa bwchwng cha. So guys, tabok la ang horni mai chai lagana, mai chai akoi thusinai. Jotono phurungam, haino hai lamso ani YouTube channel o. Chini mama bwsa, chini mama bwsano naidi. Bwswk cute. Good morning, jotono good morning hwnle. Good morning hwnle mama bwsa. Ang kira morning. Good morning hwnle mama bwsa. Ang kira morning hwnle. Hey, hi guys, hindi. Hey guys, hwnle. Guys, tini ni bai ani video isukno. Bye bye.